Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Agost 2024, bicí báror hóborot istikbal gorá zar onorá biyággulúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Doijjat hálot kulot Rohingyar lac thal-thal foóñsedde ar bácidde éntu atongbaadi Mog bagi RULA ye suk háçi felaiyé. Atongbaadi Mog bagiye laráir oforát gorédde yíanottú añdá bonikiya táikke. Mongdu Cezar Gunafarat azi gíl goidé góror guccí uggúar fua duizon mora faa giyé. Mongdut Foyazi farat ar Ali farat larái bicí solédde yíanor zoriya házar házar manúic fáñci giyói. Bodecór hóboror surhí. Biritenot musúlmanor beruddé fosad. Hóboror húlasa. Arkan Mongdur 2 lombor Rekua Ali Fara ar Mongni Farar decítta Rohingya 50 zon lóti Agost macór 6 tarík biínna duiyán but loi Bangladecót faraibár cectha gorédde októt atongbaadi Mog bagiye drun loi but thíki buwá maronor zoriya but dhufí zone Rohingya beggún mori giyói. Cúde sair zon forane basi kulot aái faijjé buli hóbor mozin zana giyé. Úunor bútore bicí maincé siné dé mastor ú Muhámmad Solimor góror guccí fañs zon ar Mongdu thoónor Borbazaror Enam Esthuror girós Háji Hásonor nati futi só 10 zonó asé buli Mongni farar maincé hoiyé dé zana giyé. Engdilla atongbaadi Mog bagir dhoóñr átiyar ar drun hámalattú foran basai Bangladecót faraibólla naf doijjar hañsa-hañsa cectha gorédde cót-cót Rohingya ókkol ziínor dhoóre dái zaito sar Mog bagiye íin loi mari cóhid gorí félaiyé buli decítta ókkole hoiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mog bagir dhoóñr átiyar ar drun hámalattú duñri dái zaibar cót gáil ói zargói ar mori zargói dé úunto fúrai zargói, gáil ói hát théng báñgi zargói dé gar zohóm ókkol loi forane lor hóradde ítara honó kisímor dabai ocútor elac gorí nofarer buliyó decítta ókkole hoiyé dé zana giyé. Uttor Arkan Mongdut militeri hókumot loi larái gorédde atongbaadi Mog bagiye foittó din behosúr decítta Rohingya ókkolóre mari féledde yían salu midiya ókkolóre zanat asé. Zani fúni saái siti Jiniba Konvencenor cukti nomani beruddé gorédde atongbaadi Mog bagiré honó kiyé kiritisais ar ninda gorédde yó dehá nozar. Kuekain cóorot laráir moidan no bone dé Rekuat militariye bumbari gorónor fúañti toratori íinor muhámi dhaáiye esthetment niyelaiyé. NUG só oinno decítta tonzim ókkole yó militariye goijjé dé yíanoré ninda ar kiritisais goijjé ar yíanor bodola luwa foribó buli hoói elannama niyolaiyé. Mongtor Mog bagiye cót cót Ruáingga mari féledde yíanot decóitta átiyari fathi ókkole ók, yáto enkelabi fathi ókkole ók, beggúne nozane fán gorí beddori táikke dé zana giyé. Agost macór 6 tarikót ratiya azi gíl goidé Mongdu elakar Cueza farar baci ó Cobbir Ahmodor górgucir bútottu Agost macór 7 tarik buidbare fua duizon mora faa giyé dé zana giyé. Beci zure sure larái solonor zoriya górguci íba farattú niyeli naf doijjar farai Bangladecót zai sára loibolla naf doijjar hañsat kucíc gorédde cómot atokbadi Mog bagiye thíki thíki Ruáingga ókkolóre dhoóñr átiyar ar dron loi hámela gorédde októt ze ziíkka faiyé íkka dáigiyói dé éçe azi giyégói. Górot guccí íbat beggúne nojon accíl. Éttu Agost mácor 7 tarík buidbare fua duizonor lac faa giyé dé hóbor mozin zana giyé. Mongdu thoónot házar házar Ruáingga ókkol táke dé Fóyazi Fara ar Ali Farat militeri ar atokbadi Mog bagir dormiyanot mazé dorómoró larái solér. Farar bútore larái nosolileyó montor militeri ókkole farar címat zaga loi táikke. Atokbadi Mog bagi ókkole farar baáttu táki marer. Militeri ókkole Ruáingga ókkolóre neeli zoogói bóli hoiléyo montor neelibár rasta nái. Duní dháye dhoóñr átiyar ar cóñço átiyar ar dron loi zór fore fán maredde októt neeli zailégói zák zák mori zaibogói dé éndilla hálot óiye bóli decítta ókkolóttu zana giyé. Boidecór hóbor. Biriténot musúlmanor beruddé fítin uiththé dé fozadore fulíc ókkole dobon gorí felaibár kucíc gorér. Gura decót síyasi faná loinna dorhás dede ofís ókkolót ar síyasi faná loinna ókkolóre modot goróinna ukil ókkolór ofís ókkolót hámela goríbou bóli hoói right wing gurúfe dómki diyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Arbi cón sóiya ar fúnoya biyággulúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.